nyigotigara asense merengete abana abeskuru kunyara gosiro nigo chinga kicho kulikro kyobo msie kurwase ward ya Kisii Central Kennedy Mugire arobo konya chiskuru aho akera chakire skuru ya Nyancho robochirwa senchira iyobekirano amasomo naro ekebunguo kyobugima kobono omoroberio o competence based curriculum ogenderete boigonigo abaroki wabare ase omoroberio o 844 bono bagenderete koyokura abaroki gwakorwa Kisii Central Ward bekirasi ya 5 bono nigo bare ne kibakogokera maiga yomo Samaria oyokoboria ekerogo kyobo MCA Kennedy Mugire kurwa ward yeyo kubakonya nebinto ao birie bagochigotumeka asamatemwa amanene ayara chigo chaka lituko lya Jumatatu igonacha ase skulu ya Nyanchwa primary ochaka kugaba ebyombo bigokonya abana bali bagokora amateba elinde abaibuli tubagusweria omusigo gwokorigia ebintu abana bagokorera amatemu elinde abana banyoa chinga kichinyororo bakora amatemu abaigona abaibuli banyora omorembe gwokorigia endagera abana bakoria litukoriria samatukali bagokora amatemu na egento kende kiengencho mono ase oborai tubwentusire mang'ana y'ekisemi mono ekora ekisemi na chichiragere omonto agende kurina ono bulimo ase omotienyi kisemi negento gegokimia amagenderero ase amatende yonsi igo nakiakemo kiare gonsukuma erinde ukore enseme eyo naende abantu baito kobarang'e ribaga eriekerogo nkorigia kyobo MCA we ward ya Kisii Central Ward tokora amange ase ng'echo koreto gonchoreria ase amateito erinde kero yo muitanyore enjera yo gukina urugetambo kereke mu wike kende elio tanyari gukimia amateito boigo omwalimu omonene bweskuru yoboroso ya Nyanchwa nere na iralibaga elio gwa kambu ya mono kona sinkulia rondiringa umurai Pastor Ken Mugire tokona ira abana bagokora amatemu class 8 next week ebintu bito kubakonya bakora amatemu bakona yapa yaba ibori yapa ye committee n'abarimu n'abana tetu kumara n'ingambi ya mono enen motevinga asebyarwa sa musisemi nyara komite yero tokoni umusigo ngoma namono abana bali batandikire abana bali batakisi nogo saba gwaitoko amatemo yago chago chaka okubwatana nagati y'abalimu n'abaiboli kobo iliokoba abaroki gwachinga kichinyororo gingo ripota ya Egeta Seri Kandizi TV elietariane Mildred Momanyi.